pura kongui no mathango kulo marok yong rok chana phayo ke awno rok thari buni loge loge chibuk rok phayo belana kirma singsa ayang sina tokbak belana bango Jini hayungo kabangmano naithai sithai nukthai kabangmano tongo noi jengjotono saimano abisingo kaisa waisapano norok nuya khomanai abti haino tini chini naijaknai jaga kenarno phunukjaknai hinai jeng wanchuina harjak nahar mani abo hungke abo orni local go hungke Shilla goha hinai saimanjago abo Karbook sub division ni no kaisa Sila Chari block tongo a area wono abo located a Shilla goha ni hinjabani khanamani Shilla goha ni hakor tormani mayung phano chago nei khanawo jeng saimeyakho jeng nuyakho jeng chaitok-nai kaham khlai te aboni laibuma rok kok rok jeng aboni local or je tongnai local borok no jeng sui khana lainai abo bopti hai hakor rok bopti hai ngui a hakor wngkha je oroni borok je saiman mani abono tuino jeng kisa misa sengui naiye silayani chaitok lainai te hakoro haboi hakoro khanaka jeng Tokbak Khor nibu khanawo abo nge Tokbak Khor busu bopti hai ke Tokbak Khor rok tong tung abrok kaham ke jeng chaitok nai linai nge phaidi takhuk buku song jeng oro kwrongdi be malaikha Sila Chari guha to ida to mane mati jormo hoite ida i guha ida ইয়ানে বলে সন্ন্যাসী আছে সন্ন্যাসী আছিল অন আছে এখন আছে কয়জন আছে একজন আছে এখন তো এখানে মানে আবর্জনা বেশি করণ যায় না আর মানুষে করলে ধান ফসল হয় বাচ্চা কাচ্চা মানে না পাইলে মানুষে করলে বাচ্চা হয় মানে এর ভিতরে থু থু করে ফলন যায় না ইয়ানে বুঝলি আর মেয়েরা মাসি করলে ভিতরে ঢুকতে পারে না এটা বিরাট একটা আওয়াজ করে ভিতরে বাদুর আছে তারপরে নানা রকম পোকামাকড় আছে কতটুকু লম্বা ভিতরে ঢুকতে আইতে পাক্কা 1.5 ঘন্টা লাগে এটা 10 লো ইয়া যাও লাগে আর ফার্মলাইট আবার আগুন বন্ধালে দোকান যায় না এটা আগুন নিয়ে দোকান যায় না মোমবাতি লয়ে যাও দোকান যায় না এক মাথা 10 3 বাতিরে 10 লাগে আইতে যাইতে ঢুকতে আর বাইরেতে 1.5 ঘন্টা লাগে जों tabuk Shilla goha thangai tonglayo ani ukhumu tongo nok nongnai uyang cameraman halai ang kaisa जों kaini khiyoi Shilla goha thangai tong tabo sia baraijado ongno nongnai tongdi जों bai baksa khiyoi nogno Shilla goha ni details जों nogno mangpli ti sai phono ni bai जों chesta khainai naktong ni samai baksa sini channel nayo जों tei batok thangai tonglayo burubu Tokbak Khor oha जों samania thangai tongo korino malai hana ni wansuo tani bagi halai ironog nunghana buruk mai tui rok chalai mani halai yang aitaro no hana akisa misa sakango thangai halai samanai kusuk jora rok ar kasal ondo seng taubai Sila Chari simin around 2 kilometer ang seng himi pheleha guha malai ho lam rola gam no around 1 kilometer to 1 kilometer 1 kilometer no rumdi around 1 kilometer te lai bike rok phaimano bini pore lai lama thagi thango kebeng kosong apayo ono phunu jania to thangpini ang phunu bai chesta khinai no naidi ani juta tei habani bagai kasai simalia nirok haike abo ayang kinarti khlaiye lama tongo
nora abdike khub naishumoy abde hai aban nuk khang mujanar di nuk khang ke nora yang saga tu ki thang ka bela nu janai abo tu phemani karan ke Tokbak Khor bele be Tokbak Khor ke aro bikhiwo yongsa kupsa to jibuk sindrai to tongnai chung saimano aban baga asrang jibin saimanai wan chugui abo tu phemani abo phya lamo asu jing jalo ba anak nai ne saimaya je jagani bagai ang wan chugui kabo abo tu hui haimani ar soya to sikangle berai jing jalo nai to ta abo kadi thanglayan tulu Tripura Tokbak Khor hakor Tokbak bising singo Tokbak dalai no bangmani bagai riang rokhe no abuno singo Tokbak amte hai no Tripura rok sinjo Tokbak no hino nrok asek joragi na singi tongmani tabuk a jora sopaikat ayang cameraman no ang bak satele tele guri nang bang kobok nai ayang ani vlog phasing rok tele tele no gan Tokbak Khor hakor Shilla ko ha ni hindang mani ani vlog je nukjabi je tongmani mangklu je nukjabi tongmani abo no Tokbak Khor hakor nrok nukhna busukhe no hakor hakor oro mutai rok mani nrok nukhna abin bagai nrok ta ko ma jaga no bomong rok sujak nungnai bisingo bo jesek sujak no sungno no phunukthai bagai chai toknai nrok nai tongai di samai baksa kai sine ma dam rok jak ko rang nukha tong rok rapai mani mutai rok lai mani abo sungtabuk ready na wngkha ani cameraman already bising habai thangka bo segang habai camera khulna nango habai bagai phadi hingke tabuk sungbo hablai sinai bisingo habai tamro tong nailai sinai ready jeng teluk bising habai tongka saimia hoki hai rokhe habai no camera angani cameraman no story nei di bo bising habai tongka sini cameraman lama ordego no kasai tongrukha sini Tokbak khibang mani bagero nrok no khana itu nrok ro kumus aro phian nrok phaike belano naisomui hindi Tokbak Khor hakor ro jibuk sindrai rok tongnani belain chance tongo top kalaina tongo sini light dok perfect ani bagindro no kahangke phonogoi buman lailia te high bisingo sing around tabo 100 meter high bising hapaikha beskango phonokhiana to sinjo Tokbak sinjo Tokbak birmani mukhang rok nangkhai belai na kirima singsa abuni bagai isa naisumui nuksumai chhimna nango hakor belai no mukongkha kirima singsa lama rok hama bisingo hangla rok maya nik nawo Tokbak Khor murok sujora rok no nai le no narok no khana yang phaising hakor tongo aro tui kaisa besago kalai kha hangke borok niti kalaimani hai asuzara kesang abo chukmani around
30 ফুট দংমানো অবচুক মানে sinjo tokbak to nugi teisru nukha benro na camera ko phunugi mainya ko sini ta ko nero sinjo tokbak rok nugi nukha abo pura kongui no mathango ora ya aku masuk ke ang ayo mosto ora apa nih anak bunuh ya sinjo tokbak aman ba sinjo tokbak khor jago wishing phairek ko hama mana tururuk to hasang tabu apte haite bu tongano phaidi narok wishing phaite phiaba apte hai kasang jaga wo ke chibuk mushila rok to ba te kubuni chibuk rok bo tongo nero no khana ko mo no sinjo tokbak birmani nero lukhana sentabu bisingo 100 meter high hapa sakolo mani hai tabu hapa bising mani gale hamaro ko manthaya ni tokta niwo sinjo tokbak de hata chamoko ro ko ki te ka pi to ni boke saka pira dire thamani logo ki ma sensa ko te so nero ora hapa ka khara no tabang tak lai thiri bising ka manaman betum tang bopi hai basa itu yang itu ni apa sahaja tu kasih cina pi hai itu tahu mati bising manaman ni waktu itu lama sampai ya tapi Aisyah ni di Aisyah cross bayan nang abni hai abni kalau bising ring kotor mau takun rum kotor mau tang ni kena mana nak kotor kecil naik kan sinjo tokbak gale markino biri tamai kha ni tadi ni tamai no moro no bitong hana Awas hakati kaisa, tolati ke opti ke thango, opti kaisa. Kisah tahu thangnya opti, terus kalau besar, hop itu kiri manis. Ngerong mukana sinjo tokbak aino pai playag belana kirma singsa ayang sinjo tokbak belana bangu thanglai abo amanjar ko hu ke phayo borate hamlai glak thangai mukhang rogo aino mokol rogo kasirab jangnai si jangaran chimino ki filmani sasinai wngkha takute bukso Shilla guha bising jora thok khalekasen te besuk jora thanganang saimaya haipano oron simina sung kifil sinai kya sinjo tokbak rok balaino bangmani bagai hur ke biri tangmani bagai ngerono kaham ke phunumi asini lairu perfect yani bagai oro rogono chibuk habai tongo
abo wngkha sinjo tokbak bikhi tahote bo huso kaham kana di je light kese ke tane abo yong se phiaba abo jotono sinjo tokbak bikhi ayang sakane simin thamane orono oro chibuk rok u hakor ron chibuk rok tongoi tongo ingkhe orono kuluma rok no rugai chibuk rok phaiei kuluma rok no rugai chibuk rok phaio naro nai di abo maichelam haike narok nugui tongo maichelam kisa malo kuchung abo jo yong ni bokrok che abo hor kaham khe nai di maichelam haike nugui tong je ahete tahote kusong kuchung je nukjai blue color ke je sungtungi tongmani abo yong se phiaba kaham khe nai di iko yong ro lori tong kha iko malai tong no khada abono no kuluma rok yong rok sana phayo abono rok thari bunni loge chibuk rok phayo aboni bagini ro atte hai mo rogo hongke belai mo khetongdi nok saimono chibuk mere be khunjangnai abo kesang jaga ke bo belai jo boni busak ni onojai bo phayo ko yang rogo belai no manai chomo ang tais phun simino nai chomo ma phayo buru jaga chibuk rok tong kurui tangi saime able opte ha ang age hakor ro hapuru ro sarai pro hakor hapuru ro ang malai kha phi abun bang balai no careful no opte ha hakor ro thang kha ke belai care na bage ang no koyo phaidi tilak jeng bising hawi thwaina or no kha o chala bre hamja hwai ne rok suikha ke mano nei khana or no rok suijak no khana chala bre sikli ha ta thangnai rok borok ni chala nei bumung bai bre ni bumu sui plus rolai abo jani kaisa musumata orandro nokha m plus k te nai tuk nai ne apti hai ko orobo tongo oron rong nai di ika orobo nai di orobo sujak tong ote ka bangma no gila ma no u bisingo sujak tong ta hote bu song room tor mani bo nara phaiki simin che saiman sinai ayang rogo tam hakorok tong abo tam hakorok gasido thangke si saiman sinai abo phari sung thangai ne legran Shilla kuha abo tam hakor wngkha kirma singsa abo Shilla kuha ni paithak jora soikha abo ke busuk jora byang thang sawina ke saimalia ayangke thangnani bo kirikha thangmala khayangke to thanake oro bolok bis thangna kalaisinai ayang saka abo busuk jora angno saimia haipano thangnai legrano belaise hasingsa khana bo nagrano hasingsa bo ni mai abo 사가 떡사위 탄거 뭐? 응? 기름아 생사? abo buyang rok thang sai abo tam wngkha abo yang rok sau semia yang letei thangnani kirikha
Thangbo manglaka. Onsla sikalai shu. Oh, sempurna pai thazra pai kya. Kolam tei kalai mani ekdom marketing ini jago. Hama ekdom dati hama manau phu sare. Kalai kata seperti yang bising thangmani terus zara rok hakor tong norok nei mani. Nero nukra ane hama khorang khalaman nero buji khana bela oxygen oro belai kom. On bagi nero nobo angkoi nei. Pai ke jesek mancak tos keseng tipidi bateri full charge khlaina tipidi sing unlucky sing bateri ro charge khlai ka full ke phaijalia. Okay, naishon di oro Sila Tokbak Sila Tokbak ro umur khlai diri makhang ro nangai mokol ro go mokol ro phula anya tei khin ro chest chai tok di oro bising pura puthuk phaiga hai no hop kolom kasar ma jero kai tui top kalai oka asta khasang krisni tui hai nerok no ba angkoi nai phaidi silago hawo oro Tokbak Khor ni saiman jago obno naina bagai Shillong Meghalaya ro bole kawma jaga ni bororong no thangai Shillong Meghalaya ro hakor thangnayo Piaba sini Tripura haste wapte hakor tango ani thane apte ang saiman min hakor tabu zorate kai tham tongko kai tham ni bising tabu oban chpuilla ang hakor ang rondro te kaisa tongo sini kerenga toma be related bon borok mani apte hakor mui han facing tongo apte ron sung tul phono ai nai nai di norogo nge phedi bising hablai khaba tabu tuluk sung nokhola ya nai nokhola man facing thanglai sinai norok nai tongdi kwrongdi tongdi chungbai baksa